어디 Kuki terroris나 파기바 안강 아니요 텍다 가이드나 프로트리 바보다 거의 юм다 할로이 하이드나 토발 마이케기 이마이 벨칭나 하이웨이시 블록 도두나 탐크레 거기 니밋 니니 humni asi 거의 시 미니스터나 nungdawaram ngasi nungdawaram haiduna matam lauduna nami humni marini surbo matam lawodagi parja mayam asina mage insurance du hanjan insurance to budagi thajan motdagi hoje angang chingju chekta kaiduna puthroksi bawda akoi ma wishing yumda hanjaloi haiduna akoi thawal gi highway da phamjinduna e dharna kam block highway tawkhe asi yamna tawningdaba mawngda imaidon sina tawda yadaba koigi bharat sarkarna mabuning changna tholiba irang asi bharat ki manungda lebani khanduna irang asibu loisandadana kuki amasung maitagi marakta sonariba laalasi loisanbagi wakhalolasu mabuning changdaba amadi akoigi anga ani sibu thadornaba yam thuna honabidabagi maramaduna imamen sina pendaduna koi dharna asi akoigi anga asi ana ani si tekadana puthroki bawa akoi yumda hanjalaroi haiduna akoigi bawan nagagi lambi asi block tawkhre the word of a brother and the law will ring.